Пӑрачкавра ҫавӑн пекех Таса шыв федераци программипе ӗҫлеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн район центрӗнчи шыв тытӑмне тӗпрен улӑштараҫҫӗ. Пӑрачкавсене ҫывӑх вӑхӑтра мӗнле ҫӗнӗлӗх кӗтет? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Пӑрачкав, кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ микрорайонӗ. Кунта пурӑнакансем патне ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗ вунӑ ҫул каяллах ҫитнӗ. Патшалӑх программипе усӑ курса харӑсах темиҫе урамра мӗнпур коммуникаци тытӑмне улӑштарнӑ. Ҫавӑнпа та уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансем патне таса шыв килет. Анчах та район центрӗнче лару-тӑру пур ҫӗртре те пӗрешкел мар. Ульянов урамӗнчи ҫуртсенче, сӑмахран, тутӑх шыв юхать. Ҫакӑ пӑрӑхсем кивелнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫынсен фильтрпа усӑ курма тивет. Ку коммуникаци тытӑмне Пӑрачкавра ҫирӗмӗш ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Халӗ ӑна тӗпрен юсама вӑхӑт ҫитнӗ. 2019 ҫулта ӗҫлеме палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама Раҫҫей бюджетӗнчен тата Чӑваш Республики бюджетӗнчен 58 миллиона яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама уже ӗҫлекен организацине паллӑ тунӑ. Вӑл пулать пирӗн ООО СК «Волга». Ҫак кунсенче ӗҫсене пуҫламалла. Халь пырать подрядчиксен хатӗрлев ӗҫӗсем шутлатпӑр, вӗсем ҫак уйӑх вӗҫӗнче пуҫламалла. Иртнӗ ҫулсенче пӑрачкавсем шывра тимӗр нумай пулнипе нушаланнӑ. Ҫакна тӗпе хурса кунта пӗлтӗр ҫӗнӗ станци хӑпартнӑ. Халӗ шыва темиҫе тапхӑрпа тасатаҫҫӗ. Шыв халӗ скважинӑран килсе Сарпен А хутӑшлӗ пичкесене каять. Унтан ӑна Ультрафиолетпа тасатаҫҫӗ. Башньӑна тап-таса та тӑрӑ шыв тулать. Анчах та тутӑхнӑ пӑрӑхсене пула ҫынсем патне вӑл пӑтранчӑк ҫитет, пӗлтерчӗ Пӑрачкаври коммуналлӑ хуҫалӑх ертӳҫи Николай Веденин. Шыв ыйтӑвӗ кунта 2016 ҫулта уйрӑмах ҫивӗчленнӗ. Ҫитменлӗхе пӗтерме влаҫсем виҫӗ тапхӑрпа ӗҫ тума палӑртнӑ. Пӗрремӗшӗнче ҫӗнӗ станцие хӑпартнипе пӗрлех пӑрӑхсене икӗ ҫухрӑм тӑршшӗ улӑштарнӑ. Ҫакӑн валли 27 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Планпа 32 урамра тата 27 ҫухрӑм пӑрӑх ҫӗнетмелле. Ку тӗлӗшпе тепӗр 65 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ӗҫ кал-кал пырсан пӑрачкавсем ҫитес ҫул таса шыв ырлӑхне туйса илмелле. Хальхи вӑхӑтра вырӑнти влаҫ тепӗр проект хатӗрлет. Вӑл скважинӑпа станцие ҫыхӑнтаракан тытӑма улӑштарма пулӑшмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.